الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou azordi, inshallah, seki avek nou, se bann ditor ki Shaytan li aport mwa enn insan. Vedir, ki bann ditor ki Shaytan li aport nou antan nou bann insan. E kouma nou dir, alatet de bann insan, se bann ki ena iman. Vedir, ki bann ditor Shaytan li kapav oubien li aport bann mizilman. Premie seki avek nou, mes chers frères et sœurs en islam, le Prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم, dan Sahih al-Bukhari, li dir, "ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان." Li dir, pena okenn zanfan Adam alayhi salam ki pran nesans, Adam alayhi salam so bann zanfan, se bann ki ena iman, osi bien bann ki pena iman. Kan nou zwenn le tou, se bann zanfan Adam alayhi salam. Alor Muhammad صلى الله عليه وسلم dir nou, pena okenn zanfan de Adam alayhi salam ki ne, ki pran nesans, ki arive, li dir, "إلا يمسه الشيطان", exsepte ki Shaytan tous li. Vedir, li pik li lor so de kote. Answit, le Prophète صلى الله عليه وسلم, li dir, "فيستهل صارخا من مس الشيطان." Alor, sa zanfan la, sa bout baba la, li kriye e li plore par touse, par pike ki Shaytan finn pik so de kote. Answit, le Prophète صلى الله عليه وسلم, li dir, "غير مريم وابنها", à l'exception de Maryam alayha salam e so garson Isa alayhi salam. Sa de la, par la permision Allah, Shaytan pa finn pik zot kot. Me apar sa, tou insan kan pran nesans, frer e ser an islam, exsepte ki Shaytan li vini, li pik sa bout baba la, sa nouvo-ne la, so de kot. E Muhammad صلى الله عليه وسلم dir nou, se ler la mem ki sa zanfan la, li kriye e li plore. Ena defwa, kan zanfan inn ne, li pe koumans plore, pa'nn bizin tap kalot, sipa lot, nou dir, "E, piti la an bonn sante, en, kifer? E li pe plore kan li finn ne." Kisannla ki'nn dir nou sa? Nou, nou tande sa. Baba la an bonn sante, pa'nn bizin tap kalot, pa'nn nanye, li pe kriye, li pe plore. Li'nn gagn pike. Mwa, kan mo'nn ne, mo'nn pas ladan. Zot si kan zot ne, nou tou ki la, nou'nn pas ladan. Shaytan li vini, li manze. La si li pa pik enn, li pik toulede kot. Ki kalite laenn sa? Nou poz enn kestion. Sa zanfan la kan finn ne, kan so mama finn donn li nesans par permision Allah, ki pese li'nn fer? Kisannla kone? Ki ditor li'nn fer piti la? Nanye. E mem sa to pik so de kot. Dan sa bout baba la, frer e ser an islam, kouma nou dir, enn masoum, enn inosan. Kantite rahma, kantite pitie ki mo pena kan mo trouv enn bout baba. Pa pou mwa, mo bizin, pa mo zanfan. Ninport ki zanfan. Enn ti bebe kan nou trouv li inn fek ne. Kantite nou pa kontan kan nou trouv enn zanfan. Li, Shaytan li vini, sa bout baba la koumans sorti dan vant so mama, e li manz so de kot la. Toulede kot li manze. Enn bout baba parey. Sa montre nou so laenn, so linimite ki ena pou nou insan, bann zanfan de Adam alayhi salam. Premie zour, premie moman ki mo'nn vinn lor later, li vini, li pik mo de kot. Dan enn lot hadith, le Profet Muhammad صلى الله عليه وسلم, dan Sahih Muslim, li dir, "صياح المولود حين يقع نزعة من الشيطان." Kriye d'enn nouvo-ne kan li sorti dan vant so mama, se pike depi Shaytan. Tou zanfan Adam alayhi salam kan ne, premie kiksoz ki arive, kouma li sot dan vant so mama, li kapav dan lopital oubien dan klinik, pli gran klinik, pli gran lopital, kone Shaytan li vini, li pik sa bout baba la so de kot, toulede kote li manze. E piti la inosan. Li pa'nn fer nanye. Sa kalite laenn la ena pou nou sa. Subhanallah. Frer e ser an Islam, imazinn nou mintnan, sa mem zanfan kan li grandi, li koumans al madrasa, li koumans met so hijab, li gard so labarb, li al fer salat, li aprann so Koran, li koumans rapros avek Allah, eski demon pou kit li? Pena dout, li pou travay mem li, pou li devie sa lindividi la. De la nou aprann ki premie ditor, nou pa dir premie, parmi bann ditor dan nou size pou azordi, nou amenn li premie, nimero 1, ditor ki Shaytan li fer nou insan, premie se, kouma sa, kouma mwa mo ne, mo ne, mwa insan mo ne, li vini, li pik mo de kot. Lot ditor ki Shaytan li fer insan, se li fer mwa gagn dout konsernan Rabbul Alamin. Li fer nou gagn dout konsernan nou Rabb. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Musnad Ahmad, li dir nou, "إن أحدكم يأتيه الشيطان فيقول", li dir, sertennman, Shaytan vinn kot enn parmi zot e li dir, ki li dir, "من خلقك؟" Li dir, "Kisannla finn kre twa?" Lapersonn pou dir, "فيقول الله." Sa dimoun, ki nou pou dir? Se Allah ki finn kre nou. Answit, Shaytan ki fer, li dir li, "فمن خلق الله؟" Li dir li, "Be Allah, kisannla ki finn kre li?" Li pa vinn koumansman, li dimann nou, kisannla ki finn kre Allah, non. Li dimann nou, kisannla ki finn kre nou, ki nou pou dir? Allah. Nou pe mal dir? Nou pe bien dir? Lerla ki li travay sa dimoun la, li zwe, li manipile, li fer waswasa. Me Allah, kisannla ki finn kre li? Li met sa dimoun la dan enn konfizion. Ena dimoun ki gagn sa. Ena boukou dimoun ki gagn sa bann kalite panse la. Shaytan nek fer waswasa, li badinn avek li. Kisannla ki finn kre twa? Allah. Me Allah, kisannla ki finn kre li? Premie la, li reponn fo. Allah inn kre mwa. Paka la, li gagn lot kestion deswit. Me Allah, kisannla ki finn kre li? Li rant dan dout. Li koumans gagn bann dout. Li fer mwa doute konsernan Allah. Vi ki li finn resi penetre sa dout la dan mo leker, pli dimoun kapav ena, nou kone. Nou kone kapav ena la. Sa dimoun la kapav kit dinn tou. Li pa pe invit fer shirk la. Li pa pe invit sa dimoun la fer shirk, pou al ador stati, pou al lor darga. Li pa pe fer sa la, li. Li vinn dan enn lot fason. Li nek met enn dout. De la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "فإذا وجد ذلك أحدكم", si enn parmi zot finn gagn sa, Shaytan inn zwe ar li dan sa fason la, Shaytan inn met sa dout la dan so leker, ki li bizin fer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فليقرأ", ki li lir, ki li dir, "آمنت بالله ورسله." Li dir ki mo ena iman, ki mo ena krwayans dan Allah e so bann mesaze, so bann profet. De la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "فإن ذلك يذهب عنه." Sertennman, sa pou fer sa dout satanik la ale depi sa personn la. Kan mo gagn waswasa, Shaytan pe zwe ar mwa, kisannla ki finn kre mwa? Mo dir Allah. Kisannla ki finn kre sa dunya la? Allah. Kisannla ki finn kre sa bann lesiel la? Allah. Be Allah, kisannla ki finn kre li? Lemoman ki sa bann kestion la koumans vinn lor mwa, ki mo dir, "آمنت بالله", mo ena iman, mo ena krwayans, lafwa dan Allah. Answit ki mo dir, "ورسله", dan so bann mesaze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kan mo pou zis dir sa de fraz la, mo ena iman dan Allah e so bann mesaze, li dir nou sertennman sa pou fer sa dout satanik la ale. Sa dout ki Shaytan inn met dan mo leker la. Lemoman ki mo pronons sa fraz la, ki pou arive? Li pou ale par lapermision Allah. Dan enn lot hadith, swiv atantivman azordi la, ena boukou bann presizion la. Dan enn lot hadith, ki trouv dan Sahih al-Bukhari, Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya'ti shaytan ahadakum." Shaytan pou vinn kot enn parmi zot, fayaqul, li pou dir, "Man khalaqa kadha?" Kisannla ki finn kre sa, tel kiksoz? "Man khalaqa kadha?" Sa, kisannla, bann fri la, kisannla ki'nn kre? Legim, kisannla ki'nn fer? Lesiel, kisannla ki'nn kre? Dimoun, zanimo, li pou ale mem. Dimoun, ki nou pou dir? Nou pou dir, "Allah, Allah, Allah, Allah." Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Hatta yaqul, man khalaqa rabbak?" Ziska li pou dir, be kisannla ki'nn kre to Rab? Li dir, li fer twa panse, zanimo kisannla ki'nn kre? Ou dir, Allah. Alhamdulillah, mo lor tawhid. Be sa bann pie la, kisannla ki'nn kre sa? E sa bann fri la? E Allah. Pena dout se Allah ki'nn kre sa. Kestion pou to poze sa. Sa lamer la, ek so bann pwason, kisannla ki'nn kre sa? Ta, sa enn kestion pou to poze. To pa kone Allah ki'nn kre sa, se li kreater. Be kisannla ki'nn kre Allah? Li pran nou de lwin, li amenn de pre. Li pa pou vini koumans mem li. Sa ki'nn kre Allah, li kone li pou vini fer. Alor li pran dimoun la, li vini, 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 vini. Dimoun la pase, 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 pase la. Allah ki'nn kre, Allah ki'nn kre, Allah ki'nn kre, Allah ki'nn kre, Allah ki'nn kre. Finalman, li vini, be sa ki'nn kre Allah. Sa dimoun la rant dan dout. E be wi, ta. Kouma, e be wi, Allah sa ki'nn kre. Kondane pa kondane? Kondane. Kondane. Nou pa dir sot andeor Lislam la. Nou pe dir, si dimoun la pa kone sa dout la rant dan so leker, pli divan, li kapav al maye. Me zis li'nn resi met sa dan leker dimoun la. Dimoun la inn fer, pa'nn fer? Inn fer. Li'nn gagn, pa'nn gagn? Li'nn gagn. Pourtan, eski li'nn invit dan lindesans sa? Li'nn gagn dimoun la lor lindesans, lor zina, servi bann madam mal abiye, pa'nn gagn lor la, li. Li vinn dan lot fason, bann frer. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadis la, li dir, "Fa idha bala'ahu, falyasta'idh billah, walyantahi." Li dir, si kikenn, vedir si nou'nn gagn sa, ki li fer? Li dir ki li sers proteksion avek Allah e ki aret pans sa kestion la. Li dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," apre li bliye li. Enn hadis dir nou, kan mo'nn gagn sa, mo dir, "Amantu billah wa rusulihi." Mo dir sa fraz la, li ale. Sa waswasa la ale par lord Allah. Lot hadis fer nou kone, kan mo'nn gagn sa panse la, sa la ki'nn kre Allah, ki mo dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," apre, kit li. Mo pans enn lot kiksoz. Mo pans enn lot kiksoz. Dan enn lot hadis, swiv atantivman, not li bien lor ledwa, bien lor latet, memoriz li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan Abu Daoud, "La yazalu an-nasu yatasa'aluna hatta yuqal, hadha khalaqullah." Li dir bann dimoun pou kontign poz kestion, ziska ki zot pou dir, Allah finn kre lakreasion. Khalaqallahul khalq. Allah ki finn kre lakreasion. Li bon, li pa bon? Bon. Se sa mem, tawhid ar-rububiyya. Se Allah le kreater. Li sel Al-Khaliq. Apar Allah, pena personn ki ena kapasite pou kre bann kiksoz. Allah tousel, le vre kreater divin, li finn kre tou kiksoz, personn pa finn kre Allah. Li dir nou, answit, ziska nou pou dir, "Faman khalaqallah?" Me kisannla ki'nn kre Allah? Li dir bann dimoun pou kontign poz kestion ziska zot pou dir, Allah finn kre lakreasion, be kisannla ki finn kre Allah? De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki'nn gagn enn waswasa parey, ki li bizin fer? "Falyaqul amantu billah," li dir ki mo amenn iman dan Allah, dan Abu Daoud. Premie hadis, ki mo amenn iman dan Allah e so bann mesaze. Deziem hadis, se sa dimoun la, li demann Allah proteksion e li aret pans sa kestion la mem. Trwaziem hadis, li dir ki nou amenn iman dan Allah. Katriem hadis konsernan sa, me dout konsernan Allah, hadis dan Abu Daoud, hadis ki otantik, ladan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Fa idha qalu dhalika," kan bann la dir sa, alor ki nou dir, vedir, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Ki nou dir, Allah li inik, Allah li indepandan, Li pa gagn zanfan e li pa zanfan personn. E pena nanye ki egal a Allah. De la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, thumma, answit, ki li kras. Ki li kras trwa fwa dan so kote gos e li sers proteksion kont shaytan. Sa se katriem hadith. Dan sa hadith la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si nou pe gagn sa bann kestion la, shaytan pe amenn sa dout la, ki nou dir, "Qul huwallahu ahad," ziska, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Answit, li kras trwa ti krase kot sa, dan so kote gos, e li sers proteksion avek Allah, li dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Se sa bann aksion la, sa bann kiksoz la nou fer kan, si zame nou gagn enn kestion parey. Sa se deziem fason kouma shaytan aport nou ditor, se li met dout. Ki dout li mete? Reponn. Konsernan Allah. Hein? Konsernan Allah. Sa mem, kisannla ki finn kre Allah. Avan nou pran trwaziem pwin, bann frer, zot tou reponn ki, si shaytan inn zwe ar mwa, linn fer mwa panse, linn fer mwa kone ki Allah inn kre tou, apre kisannla ki kre Allah? Ki mo bizin fer? Ki nou aprann? A'udhu billah. Non, nou pran li an lord. Amantu billah. Amantu billah. Amantu billahi wa rusulihi. Hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, nou dir sa parol la. Ki pou arive? Sa pou efas sa dout satanik la. Lot? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Apre? Bliye li. Tre bien. Bien bon. Trwaziem? Apre? Krase? Trwa. Konbien kou? Trwa. Apre, ki nou dir? A'udhu billah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ena enn lot hadith ki dir zis amantu billah. Ok? Vedir nou dir trwa, li sifi. Parski premie fini anglob lot la la. Kler? Inportan sa. Iman an ze sinon. Din an ze. Trwaziem fason kouma Satan li fer mwa ditor, se li fer nou res dormi ler, ki ler? Ler namaz. Pa enn ti ditor, hein? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih al-Bukhari, kapav nou tou konn sa hadith la, oubien nou tann li, be enn rapel li pou fer bann ki ena iman. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan Sahih al-Bukhari, "Ya'qidu ash-shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum, idha huwa nama, thalatha uqadin, yadribu kulla uqdatin, alayka laylun tawilun farqud." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pandan ki sakenn parmi zot dormi, shaytan vinn atas trwa ni alaryer so latet. Kot sa, sa? Alaryer so latet. Lor sak ne, li dir, ena enn long lanwit devan twa, dormi. Li fer lanwit la paret long. Vedir ki pou ariv fajar la. Swiv sa bann presizion la. Kouma nou dir, nou la pou eklersi tou bann dout, nou prezant vre Lislam. Nou prezant vre Lislam. Eski zame nou tande, ena bann presizion la, swiv atantivman. Nou deza tande kan nou al dormi, Satan atas trwa ne dan nou seve? Vre manti? Tande pa tande? Trwa la zot tande. Hadith la dir trwa, pa dir trwa? Trwa, li bon. Isi, parmi nou bann common people, an zeneral dan sosiete, zame nou tande, Satan atas trwa ne kot sa? Dan seve. Vre manti? Me hadith kot sa dir nou? Alaryer latet. Pena okenn hadith ki dir nou li atas dan seve. Parski ena dimoun deza poz kestion, be dimoun sov, kouma li fer? Non, ena sa, enn dimoun sov ki arive. Sa enn kestion li pou trouve la. Parski sa pou ogmant so iman. Sa mem pa dir li pou dan Jannat avek sa kestion la. Ena enn pake koumsa. Hadith la dir nou, alaryer so latet. To ena seve, to pena seve, li atase, pa atase? Li pou atase. Zame inn mansionn seve. Trwa la inn mansione, me trwa la alaryer latet, non pli dan seve. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Fa idha stayqadha," swiv atantivman, "fa dhakara Allah inhallat uqdatun Li dir, lorske le serviter, li reveye, li fer zikrullah, enn li large. Konbien inn atase? Trwa. Ki linn fer pou enn large? Zikrullah. Kan leve, ki linn dir? Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Linn dir dwa, li fer zikrullah. Ki ariv enn li large. Answit, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, fa in tawadda inhallat uqdatun. E kan li fer wazou, enn lot ne large. Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, fa in salla inhallat uqdatun. Kan li fer namaz, enn lot ne large. An pasan, li pou vini an detay, inshallah, dan bann sesion ki pou vini. An pasan, pena okenn sorselri lor later ki fer, exsepte oblize ena ne. Ki bizin ena la? Ne. Mo pe dir sa la. Me ki prev mo ena? Ki prev? Mo pa kapav dir zot enn zafer, zot pran sa lor zot kontan, hein? Si mo pena prev, zot dir nek, to pena prev, to pe koz apepre twa. Li bizin koumsa lor mwa. Erer, wi, erer nou tou fer, me selman koz dan vid. Pe filme tou la. Prev. Wa min sharrin naffathati fil uqad. O Allah, mo pe sers proteksion avek twa kont bann sorsie ki soufle dan bann ne. Tou sorselri ki pran plas, frer e ser an Islam, bannla ki fer, atas bann ne. Atas bann ne. E get ki bann aksion ki larg bann ne. Premie, se kwa? Sa trwa ne dan mo latet la. Ki mo'nn fer pou mo'nn larg sa? Zikrullah. Mo'nn al get pou sari? Hein? Mo'nn al kot sorsie? Mo'nn al lor lakrwaze? Non. Zikrullah. Deziem? Wazou. Trwaziem? Namaz. Gerizon kont sorselri. Zikrullah. Zis alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Zis sa, sa. Sa form parti dan zikrullah, wi ou non? Zikrullah, se pans Allah. Dek mo pe lir Koran, rant ladan, pa rant ladan? Tou rant ladan. Tou pans Allah rant ladan. Get ki bann aksion, ibada, ki larg bann ne. Vedir kan bann ne travay enn dimoun inn touse par sorselri, sa viktim la, ki li bizin fer? Al koup enn roupi, anter koulou dan dibwa, ki li bizin fer? Fer sa trwa kiksoz la. Zikrullah, fer so wazou, fer swala. Kase. Travay la kase par lord Allah. Me, li bizin fer sa avek konviksion, pa dire montagn Oud. Poto, poto, e. Lerla ki li raport so fri. Sinon, dan vid sa, nek koze, resite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Fa asbaha nashitan tayyiban nafs." Alor, kan sa bann ne la inn large sa dimoun la, ki arive, li lev avek kouraz e dan enn bon mood, an bonn imer. Hein, wi, pa fatig, mo mood pa bon la. Me pou to mood bon, fer Fatiha, pa. Fer Fatiha, to mood pou bon. Pa bizin fatig twa, nanye twa. Twa ki fatig twa, to pa fer Fatiha, to mood inn gate. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa illa asbaha khabithan nafsi kaslan." Sinon, li leve avek enn move mood, kom enn pares. Linn al dormi, dimoun, linn lev zebra. Linn lev kouma enn pares. Ki fer? Li pa'nn fer sa trwa aksion, non? Li pa'nn fer zikrullah, li pa'nn fer wazou, li pa'nn fer namaz. Me enn mizilman ki lematin, linn leve, linn fer zikrullah, linn fer wazou, li al etablir so sink fwa namaz, so namaz Fajar dan masjid, dan ler. Ki arive, sa personn la lev avek lafors, get mo kouraz kot trouve. Pa dan 30, 40 kilo, sa dan vid sa. Ziska glise tou lot kote. Mo kouraz trouv isi. E sa dimoun la lev an bonn imer. Kan li lev avek kouraz, an bonn imer, nou trouve dan so domenn, si enn etidian, li pou donn enn bon performans dan so letid. Dan so travay, administrasion, komers, kontabilite, pe inport ki travay halal, li pou donn enn bon performans. Sinon, li pran backbencher, li pran zelev ki asiz deryer net. Enn sel zafer li kone. Misie, wi, kaval twalet, sel li kone. Li pran lasiz, li al dan so travay mem, li pran enn pares. So lekor inn fini reye. Get tousala kot vini la. Alor, si mo anvi fer prosperite dan mo lavi, get kot ete. Sa namaz la gramatin, bann frer e ser. Sa namaz la gramatin. Sa enn. Lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih al-Bukhari, raporte par Abdullah radiyallahu anhu, li dir, ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل. Li dir, bann dimoun ti fer mansion enn personn kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki finn dormi ziska ki finn ariv gramatin, san li leve pou fer salat. A ki salat pe fer referans la? Namaz Fajar. Bann la finn prezant enn ka kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasoulullah, ena enn personn ki li res dormi ziska ariv gramatin. Li pa leve pou namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, ki li finn dir? Se enn personn ki Shaytan finn fer kwa? Finn irinn dan so zorey. Subhanallah. Enn dimoun ki pa'nn fer namaz Fajar gramatin, se enn twalet mobil. Shaytan finn irinn dan so zorey. Donk, frer e ser an Islam, sa an pasan, get sa hadith, parmi bann fason ki Shaytan, pena dout si sa dimoun la rat namaz Fajar, so pinision nou kone. Pa nou size sa, sa zis an pasan. Parmi bann fason ki li fer pou ki li atak, li fer nou ditor, se li fer nou rat namaz. Se li fer nou rat namaz, li fer nou res dormi bann ler namaz. E an mem tan, dan sa hadith la, nou finn aprann gerizon konsernan so sorselri. Se kwa? Zikrullah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Lir Quran, fer lektir, memoriz so Quran, fer dua. Salat dan zikrullah. Answit, tahara, lapropte. Li res an wazou, li fer wazou. Answit, li fer so bann namaz, so sink fwa namaz. Li fer so sunnat, li fer so nafil. Li leve, li fer qiyamul layl. Tousala rant dan salat. Li fer zikrullah, li pans Allah, li fer dua. Sa bann ibada la, frer e ser an Islam, li kas, li larg sa bann ne ki sa sorsie la finn mete. Trwaziem. Katriem, mintnan, kouma Shaytan li fer ditor insan, se li agas enn personn dan so namaz. Swiv, atann, nou pe redir, swiv atantivman, ena boukou bann presizion ladan. Hadith dan Sahih Muslim. Dan sa hadith la, raporte par Abu Darda, radiyallahu anhu. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn debout pou fer salat, e nou finn tann li pe dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn debout pou fer namaz. E bann sahaba, zot finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "A'udhu billahi minka." Mo demann Allah proteksion kont twa. Mo demann Allah proteksion kont twa. Li dir, answit, trwa fwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mo anvway lanat, malediksion Allah lor twa." Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz, bann la tann li dir, "Mo demann Allah proteksion kont twa." E an trwa repriz, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo anvway malediksion Allah lor twa." E li mansione ki li finn anvway so lame koumsi li pe atrap enn kiksoz. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan namaz, li finn fini dir li, "Mo anvway malediksion Allah lor twa," dan namaz mem, selwi ki pe raport hadith la, li dir nou, dan Sahih Muslim, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvway so lame koumsi li pe atrap enn kiksoz. Andeor namaz oubien dan namaz? Li dan namaz. Dan namaz mem, li dir, "Mo demann Allah proteksion kont twa. Mo anvway malediksion Allah lor twa." Trwa kou, e li pe anvway so lame koumsi li pe atrap enn kiksoz. De la, mes chers frères et sœurs en islam, kan li finn terminn so salat, selwi ki pe raport hadith la, li dir, nou finn dir li, vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "O Mesaze d'Allah, nou finn tann ou dir enn kiksoz dan salat ki ofet oparavan, Zame linn tann li dir sa. Vedir premie fwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa bann parol la. E li dir, nou finn trouv ou avoy lame osi. Vedir premie fwa li fer sa, zame li fer sa avan dan namaz. De la, frer e ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sertennman lennmi Allah, Iblis, finn vinn avek enn laflam dife pou met sa dan mo figir. Iblis, ki ete, enn djinn oubien anz? Djinn, sef de bann Satan. Li finn vinn avek kwa? Laflam dife pou li bril figir moubarak Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kot Leprofet ti ete, dan jihad la? Non, dan swalat. Pli gran ibada ki ena lor later Allah, namaz. De la, frer e ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo finn dir trwa fwa, mo sers proteksion avek Allah kont twa. Answit, mo finn dir, mo anvway malediksion Allah lor twa. Akoz li finn vinn pou anvoy dife dan so figir. Pli zoli figir, li rod bril sa. Subhanallah. Sa ti lennmite sa, ta? De la, frer e ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, malgre sa, li pa finn rekile. Malgre sa, Iblis, li pa finn rekile, li dir, answit, mo finn oule trap li. Kan li pe persiste, ki finn arive? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo finn oule trap li, e li dir, serman lor Allah, si pa ti ena dua de mo frer Sulaiman alayhi salam, lematin, zot ti pou trouv li atase e ki ofet bann abitan Madina ti pou zwe avek li, Iblis. Sa se hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Dan enn lot hadith, frer e ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadith la ki trouv dan Bayhaqi, li dir, "Inna ash-shaytan ya'ti ahadakum." Sertennman, Shaytan vinn a enn parmi zot, fayanqulu inda ijanihi, e li beke. Li bek ant sa dimoun la so parti prive. Kan nou dan namaz, Shaytan vini, frer e ser an Islam, ki li fer? Li beke. Kot sa dimoun la so parti prive. Ki swa enn misie ou enn madam, dan namaz. Lerla sa dimoun la panse, li bouzour pa'nn kase. Ou va dir, mo bouzour inn kase la. Sa dimoun la va dir dan enn dout. Li bouzour pa. Sertin ki'nn arive, inn fini bek li la. Inn fini bek sa personn la. Samem li finn rant dan sa dout la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fala yakhrujanna," ki to pa kit namaz, ki to pa sort dan to namaz. "Hatta yasma'a sawtan," osi lontan to pa'nn tann enn son, "aw yajida rihan," oubien to finn gagn enn loder. Si mo dan namaz, arive mo gagn bann dout, sipa va dir, e, mo bouzour pa'nn kase la. Tansion va dir sa dimoun la inn larg divan, sipa li gagn bann dout. Alor, dan sa moman la, pa kas namaz, kontign fer namaz. Osi lontan ki mo pa finn tann enn son, oubien mo'nn gagn enn loder. Si pena son, pena loder, mo kontign fer namaz, seki inn arive, li pe zwe avek mwa la. Li pe vinn beke li, zwe avek nou. Sinon, si nou gagn loder oubien enn son, ki nou fer? Nou al fer wazou, nou sort dan namaz, nou fer wazou, nou revinn fer swalat. Sinon, apar sa de eksepsion la, enn son e loder, kontign fer namaz. Hadith dan Musnad Ahmad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Aqimus sufuf," dres zot saf. Dres zot saf. Kifer? Li dir zot sinpleman align zot parey kouma saf de bann anz. Dres nou saf bien kan nou pe fer namaz. Ki apel dres saf bien? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa hadhu baynal manakib, wa suddul khalal." Li dir, met bann zepol lor mem laliny, bous lespas, pa les fant ant zot pou Shaytan. Pa kit lespas ant zot pou Shaytan. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Selwi ki zwenn enn saf, Allah zwenn li, e selwi ki koup enn saf, Allah, li koup sa personn la." Sa aplik pou bann frer, osi bien pou bann ser. Kan nou vinn fer swalat, dres saf bien. Pa kit lespas, pa kit fant avek nou. Fode enn, mo talon inn bien poze lor laliny, Deziem, nou de, mo lipie ek mo frer so lipie inn kole, pena fant. Trwaziem, mo zepol avek so zepol inn touse. Ena defwa, mo'nn kapav inn, nou de lipie inn zwenn, selman zepol pa'nn zwenn. Eski li bon? Non. Kifer zepol pa'nn zwenn, reponn? Inn tro kort so lipie. Vedir dibout la pa bon. Kouma mo pou kone mo saf inn bien drese? Zis talon lor lalinn? Kouma mo pou kone mo saf inn bien drese? Talon lor lalinn ek zis lipie inn kole? Ki manke? Zepol. Alor, talon bien lor lalinn, lipie inn kole, zepol inn kole. Mazinn sa bien, si mo zepol pa'nn kole, vedir ena mankman, enn erer. Ki bizin fer? Ser mo lipie. Mo'nn tro kort mo lipie. Sa aplik pou bann frer, osi bien bann ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih al-Bukhari, li dir, kan donn azan pou swalat, ki namaz pe dir la? Nafil, sunnat oubien obligatwar? Faraz. Konbien ena? Sink. Dir sa sink la vit. Fajar, Zohar, Asar, Maghrib, Isha. Bien, aprann enn revizion. Li dir kan donn azan pou swalat, Shaitan vir ledo ali. Li vir ledo, li ale, an lesan ler sorti de li. Vedir li tir gaz. Li tir gaz. Kan? Kan donn azan. Swive. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir kan donn azan, dan Sahih al-Bukhari, sa, hadith 573. Li dir kan donn azan pou namaz, pou swalat, Shaitan vir so ledo ale, an lesan ler sorti de li. Afin ki li pa tann, li pa ekout azan. Hadith la kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan azan termine, li retourne ziska donn iqamat pou swalat. Kouma namaz fini, li revini. Li reste ziska ki donn iqama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ziska donn iqamat pou swalat, li revir ledo, li ale. Ki arive? Kan donn iqamat, ki li fer? Li revir ledo, li ale, parey kouma inn donn azan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan iqamat termine, li vini ziska ki li rant. Swive la, ziska li vinn ant enn personn e limem. E li dir li, pans tel kiksoz. Konsernan enn kiksoz ki sa dimoun la pa'nn panse mem. Ziska ki sa personn la pa kone konbien swalat li finn fer. Kan azan done, Shaitan tir gaz, li ale, pou li pa tann azan. Kan azan fini, li revini la. Kot sa pe dir ladan? Dan masjid la. Dan masjid. Pa pe dir kot Casino, se pa Senator la. Dan masjid. Kan azan done, li ale. Ki li fer, reponn? Li tir gaz, apre, li ale. Pou li pa tann azan. Apre, kouma azan fini, ki li fer? Li revini. Li revini dan masjid la. Ziska ki donn iqama. Kan li tann iqama, ki li fer? Li re-ale. Kan li tann iqama, li re-ale. Kan iqama inn fini, ki li fer? Li vini, ziska ki li vinn ant enn personn e limem. Ki li fer personn la fer? Li fer li pans tel kiksoz dan namaz. Ziska sa dimoun la mem pa dire, li pa kone sipa ki rakat inn arive. Lerla pa dire ena defwa, nou kapav trouv imam fer Allahu Akbar, inn al dan roukou, li kot inn ale? Dan sajda. Nou kapav trouv imam lor deziem rakat. Apre deziem sijda, ki nou fer? Asize, li ki fer? Li dibout. Ki arive? Dan namaz, li pe konbie. Sertin vini, li pe zwe avek sa dimoun la. Li dekonsantre sa dimoun la. Li tir khushu dan sa dimoun la so swalat. Dan namaz, dan masjid. Enn dimoun ki pe fer namaz, Shaitan vinn fatig li koumsa. Pran li aster sa mousalman ki pa pe fer namaz. Ki kalite Shaitan pa mont kadada pou li, bann frer, ser? Ki kalite sa dimoun la an danze, enn ki pa pe fer namaz? Li rant dan sa namaz la, li met bann panse, li tir sa dimoun la so konsantrasion. Kan sa dimoun la inn fer salam kote gos, la li ti kone li dan namaz. Sinon, andan, li pe pans United, li pe pans Liverpool, li pe pans tou. Non, vreman, ti. Lespri inn fini vwayaze. Setan pe travay. Sa se pa bann ditou ankor. Li agas, li deranz enn dimoun. Kot sa, sa? Dan so namaz. Mintnan, frer e ser an Islam, lot fason ki Shaytan li fer ditou bann mizilman, se fer nou fer move aksion la, se move rev. Fer nou fer move rev. Sa dan limem, inpe long. Dan limem, frer e ser an Islam, li inpe long. Ki zot dir? Nou amenn li lot semenn, enn sel leson nou gagn li tou, oubien nou pran enn parti la, apre nou pou azout lot parti? Hein? Lot semenn. Ki zot dir? Nou kapav fer enn bout, lot semenn nou remet enn lot bout, oubien lot semenn nou pran tou bout par bout. Pran tou enn sel kout, li meyer. Parski kifer, ena plizier bann hadith. Nou pou trouve bann hadith la, li pou repet enn tipe parey, me selman ladan, ena diferan kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou. Parski kan fer move rev, pa zis kas trwa kou sa. Ena ankor bann zafer, ena enn dwa tou. Alor, kan nou pou pran li dan enn sel sesion, nou kapav amenn li dan enn lord. Dan enn lord. Li pou vinn pli fasil pou nou konpran. Alor, seki nou fer, nou kit konsernan move rev pou lot semenn, inshallah, e nou pran enn dernie pwin ki avek nou pou azordi, parmi bann fason ki Shaytan fer nou insan ditor, se li fer nou bliye. Bliye, se enn kiksoz ki Shaytan li servi pou fer nou insan ditor. Dan Koran, dan soura 6, ayat 68, Allah Jalla wa Ala li dir, "Wa imma yunsiyannaka ash-shaytan, fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawmi dhalimin." Allah dir, si Shaytan fer twa oubliye. Sa pe dir nou la, Allah. Li dir, si Shaytan fer twa oubliye, alor apre ki to finn rapel, pa asiz avek bann inzis. Ladan ena prev, depi nou dinn, ki parmi bann fason ki Shaytan li fer mwa ditor, li fer mwa bliye. Bliye boukou kiksoz. Nou pou trouve parmi bann dimoun ki touse, get sa, insan, nou bliye. Right? Antan insan, arive bliye ena kiksoz. Me selman, pou enn wi, li res bliye, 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 bliye. E sa dimoun la pena okenn problem, se pa Alzheimer, okenn problem maladi, okenn dot. Kone frer e ser an Islam, Shaytan ki pe fer, li pe zwe avek sa dimoun la. Nou pou trouve ki bann dimoun ki gagn sorselri, ki touse par djinn, par Shaytan, parmi bann kalite, zot bliye boukou kiksoz. Parmi bann kalite ki zot bliye boukou kiksoz. Atansion, enn kikenn parmi nou, se pa vedir ena defwa li al bliye, apre ena Shaytan, li al fatige par li, kou la la. Pa sa nou bizin. Non, ena sa, ena. Boukou dimoun, zot, azordi, zot pli gran lennmi, kisannla, nou kone? Kisannla? Zot mem, par zot panse. Zot fer zot mem ditor. Parmi bann fason ki Shaytan fer nou ditor, se li fer nou bliye. Nou ena mem prev depi Koran, kot Allah finn dir nou. Right? Me, enn dimoun li kapav bliye. Si enn dimoun arive bliye enn kou, de kou, sipa trwa kou, etan li tann sa la, li al pran li lor li, sipa mwa dir ena Shaytan dan li, sipa li. Eski li bon? Li pa bon. La, to pe fer twa ditor par tomem. Alor, nou, nou bizin kontign demann dwa avek Allahu Jalla wa Ala. Pou ki zafer? Konsernan nou memorizasion, pou Allah protez ou kont bann sitiasion parey. Pa les shaytan zwe avek nou, va dir dominn nou sa kantite la. Donk, frer e ser an Islam, inshallah, pou azordi nou pe terminn lor la mem, inshallah, pou lot semenn, nou pou elabor konsernan seki apel move rev, Lislam finn donn nou, ki remed Lislam finn donn nou, si enn personn arive touse par seki apel move rev. Donk, nou fer dwa avek Allah, ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute, li pardonn tou bann pese ki nou finn fer, e le zour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus, ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.